Por eso uno no tiene que tener. Al menos una extra para el caso. ¿Y por qué van a traer esa cosa que ya andaba, la negra? Esa te ayuda. Oh, la piscina. Mm. No, lo último frío. Me está diciendo que no. Casi trajimos con ese lado. Dije, Pues ella tampoco no trajo ya, por la y ahora que sí. por eso de que de verdad no Supuestamente si no iba a ser tipo frío, pero pero sabes qué, es mejor traer después. para De eso no al menos se una cosa cada uno. Un pantalón, una